يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nah, berbagai macam pendapat para ulama tentang ikhlas itu apa. Satu syekh mengatakan ikhlas itu ini, ini, ini. Ada lagi imam ini mengatakan ikhlas itu macam ini, macam ini. Ada lagi seorang guru menyatakan ikhlas itu macam ini, macam ini. Nah, kita ambil dari sekian banyak pendapat tentang ikhlas itu, satu pendapat daripada para imam-imam itu. Al-ikhlasu ala salasi darajat. Ikhlas itu tiga tingkat. Tiga tingkatan. Yang pertama disebut darajatil awam. Ikhlas tingkatan orang awam. Ini ikhlas sudah ada punya harga di sisi Allah, walaupun murah daripada tingkatan yang berikutnya, tapi sudah dihargai oleh Allah. Kita beribadah sembahyang, kita pakai ikhlas orang awam, itu sudah berharga. Cuma harganya lebih murah dibanding ikhlas tingkatan-tingkatan yang berikutnya. Nah, ikhlas orang awam ini artinya adalah ifradul haq fi qasdil ibadah ma'a talabil huzuzid dunyawiyyati wal ukhrawiyyah, ka hifzil badan wal mal wa sa'atir rizik wa dukhulil jannah wan najati minan nar. Ikhlasnya orang awam itu adalah mengesahkan Tuhan pada tujuan ibadah. Memang inya beribadah itu tujuannya adalah semata-mata karena Allah, tidak ada karena-karena yang lain. Nah, inya sembahyang karena Allah, tetapi beserta meminta, menuntut bahagian-bahagian duniawi dan ukhrawi. Inya sembahyang karena Allah. Di samping itu, mudahan diluaskan Allah rezeki. Mudahan dipeliharakan Allah harta nang ada. Mudahan mati masuk ke surga. Mudahan terhindar daripada api neraka, contohnya. Nah, ini sudah ikhlas untuk golongan orang-orang awam. Inya bazakat, bazakat tu nya karena disuruh Allah, perintah Allah. Tetapi inya ada minta kepada Allah. Dengan bazakat ini, dia minta kepada Allah agar hartanya bertambah, hartanya terpelihara, hidupnya selamat dunia dan akhirat. Nah, ini ikhlasnya orang awam. Beribadah semata-mata hanya karena Allah, tetapi ada minta macam-macam dengan Allah. Baik itu urusan duniawi atau ukhrawi. Nah, ini sudah masuk ikhlas. Walaupun ikhlas yang paling rendah. Kita membaca surat Waqiah umpamanya. Membaca surah Waqiah karena Allah. Tapi ada harapan, mudah-mudahan diluaskan Tuhan rezeki. Nah, itu ikhlas ngarannya. Tapi ikhlas tingkatan orang awam. Inya membaca surat Tabarak, Suratul Muluk, karena Allah. Tapi mudah-mudahan dalam kubur selamat. Nah, ini ikhlas, tapi derajatnya bukan derajat yang tinggi. Yang kedua, darajatul khawas. Derajat ikhlas orang khawas. Ifradul haqqi fil ibadah ma'a talabil huzuzil ukhrawiyah, kadukhulil jannati wan najati minan nar, wal ma'rifati wal musyahadati wa ghairiha. Ikhlas tingkatan nang kedua tertinggi ini, talarang Allah menghargai daripada nang pertama tadi. Nah, ikhlas derajat yang kedua ini adalah mengesahkan Allah pada ibadah. Artinya inya beribadah tu semata-mata hanya karena Allah, kadada karena nang lain. Tetapi serta tuntutan akhirat, masuk surga, selamat daripada api neraka, diberi Tuhan ma'rifat, diberi Tuhan musyahadah. Nah, ini nang dituntutnya kepada Allah. Inya berzikir umpamanya 1000 sehari atau 10.000 sehari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tujuannya apa berzikir ini? Karena Allah. Allah nyuruh berzikir, berzikir. Tapi inya minta kepada Allah agar diberi makrifat kepada Allah, agar diberi musyahadah. Nah, ini ikhlas tapi menurut tingkatan khawas ngarannya. Belum lagi sampai ke derajat yang tertinggi daripada ikhlas itu. Tapi sudah ikhlas ngarannya. Ya, tadi orang membaca surah Tabarak supaya dalam kubur selamat daripada fitnah kubur. Nah, ini ikhlas. Tuntutan akhirat. Ini ikhlas derajat khawas ngarannya. Inya kadada dalam ibadah itu minta kepada Allah urusan dunia, kadada. Nah, beribadah kepada Allah karena Allah, nang dimintanya kepada Allah urusan akhirat. Kadada urusan disihatkan badan, kadada urusan dimurahkan rezeki, kadada urusan berdagang supaya payu, kadada. Urusannya apa? Inya beribadah nih karena Allah, nang dimintanya kepada Allah urusan akhirat. Nah, ini ikhlas tingkatan nang nomor dua. Ini lebih hebat daripada nang pertama tadi. Yang ketiga, darajatu khawasil khawas. Nah, ini derajat nang tertinggi. Tahqiqul ubudiyah wal qiyamu bi huquqir rububiyah fil ibadah. Dia beribadah itu semata-mata memantapkan kehambaannya dan mendirikan dengan hak Tuhannya. Aku beribadah ini semata-mata karena Allah dan aku ini adalah hamba Allah, titik. Perkara masuk surga, perkara neraka itu kada tahu urusannya. Nah, inya berzikir karena menjunjung perintah Allah, habis hingga situ. Inya sembahyang, aku semata-mata menjunjung perintah Tuhan karena aku ni hamba, aku mesti sembahyang. Habis hingga situ. Kadada macam-macam lawan Tuhan tu kehendak permintaan, kadada. Nah, inilah derajat ikhlas yang tertinggi itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi apapun di antara derajat ikhlas yang tiga macam itu, apabila ada di dalam amal ibadah kita, maka amal ibadah kita itu sudah hidup, sudah punya roh. Artinya ada harga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita membaca Quran, di dalam situ ada ikhlas, walaupun derajat-derajat orang awam sudah selamat. Apalagi kita membaca Quran, di situ ada ikhlas derajatnya orang khawas, lebih larang lagi Allah menghargai. Apalagi ikhlas nang nomor tiga, makin larang lagi harganya. Nah, makanya ibadah itu dibalas 10, bisa 70, bisa 100, bisa lebih pada itu, tergantung mutunya ibadah itu. Tergantung kualitasnya ibadah itu. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.